Mainta nos a bin un bishita hunto cu Minister De Meza, hunto cu e Infra Team, diferente hendenan tambe di Elmar, pa nos haya un bista con e trabou ta andando akinan na e Carnaval Village. Mi tin cu bisa cu e trabou ta andando hopi bon, hopi lihe, hopi bunita, netjes afgewerkt. Tambe nos tin hopi expectativa pa ora nos pone e Calypso en Soca Mona akidennan. Manera nos ta wak, nos ta bay haya un pida cu ta betegeld. Un tin Santo mas. Tambe si wak e lugar mes ta hopi bunita, papiando cu hendenan cu ta trahando aki dennan, nan a promete cu tur cos cu nos mester pa organisa un bon festival, nos lo haña. Nos di musica ta hopi contento con e trabou ta andando, anto tambe cu nan manera cu nan a promete, nan ta cumpliendo tambe. Tur hende ta super contento, e bisiñanan ke men, ya, por fin algo den nan bario, nan ta verheug of nan no por warda pa dje e kalsa ta tuma su lugar pa nan men pone nan ambiente rond di e village. Dus e lugar aki ta un plus pa San Nicolas, sigur ku si. Komo ta Carnaval 60, anto manera ku nos a presenta un produkto aña pasa hopi super, mi ta kere nos ta bai yene mas ku Jola Vijf, nos ta bayendo pa un record. Mi ta kere Aruba tambe kompleto lo ta invita pa nan biba un. Un bunita lugar cu ta wordo traha aki na San Nicolas y tambe dos, un festival top of the line. Nos ta hopi contento aki na San Nicolas p'e simpel motibo e ta un proyecto cu nos a warda pa hopi tempo pa nos hañ'e. E ta tin su obstaculonan pero nos a logra vence e obstaculonan y nos haña un contratista cu ta haciendo un tremendo trabou. Si bo wak e acabado bo ta wak e trabou ariba su mes e ta un trabou di calidad. Y mi ta kere Aruba merece e tipo di trabounan aki pa tur su proyectonan cu ta andando. E fase un ta bay wordo opgeleverd djaweps awor si ta bon, dia dieseis. Mane carnaval pasa dia cuatro di maart e di dos fase ta bay cuminsa. Nan ta bay cuminsa cu e di dos fase pa termine. E ora e di tres fase si ta bon pa fin di april cuminsamento di mei lo e destaho publico lo tuma lugar anto e lo por cuminsa di biaha tambe despues esey. Nos kier a gradici San Nicolas pa su pasenshi cu pa hopi aña a warda e desaroyo cu ta andando na gobierno special cu a priminti y ta cumpliendo cu loke nan a priminti. Na e contratista cu a cu ta trahando e proyecto, cu ta haciendo e proyecto e beyesa cu bo ta witando, na esunnan cu a haci e ontwerp di e proyecto cu ta DOE, di e eerste en tweede fase, e derde fase Evertec. Nos kier a gradici nan inmensamente pasobra mi ta kere hunto, conhuntamente nos a nos a tur e solucionnan, e problemanan y solucionnan cu por a pasa durante e proyecto y e ta andando masha smooth y mi ta kere pueblo di San Nicolas ta hopi contento cu loke nos ta bay haña akinan.